ตะนาโดนิณท่องอายะงาสิงหาคมนี้กอสาตะกริท่องตัวยาคนเสร็จตะกุนิตรินจุลาสังชีณท่องตะเสร็จตะกุนิอุดวานายะยังกุไดดีตาจีมยังกุมยุนิเนสะณท่องดันดีตาอังนาลกะเตนตาธนาวิตินนาจอง อีวิสายาเทระวาระพุทธะตานาจุธรรมตะเสสุสัมพุติริไปมันโดนัยสิญจิมะภิโลกอติธรรมตะเวอคันนาเวเจสุศีลภาเกณีดอกตาหมองผู่เจสุศีลเสียจีอุติเจสุศีลเสียจีอุปะโพโลอาจีสุยภูมิตาสุอมตะฐานะธรรมฐานะผู่ผิด ขอจะอัตโตปาตาเตยไลนาชินโตญิอิอิเวเจอาจารย์เตยาเดตนาတော်ဒီကနေ့ညတပါးသဖြင့်ခန္ဓာကိုရွှေဘုန်းတော်သခင်ရှင်တော်မြတ်ဘုရားဤမဟာကရုဏာကုံကိုအာယုပြုတာဒီကျူဖွဲ့ဆောင်အပ်တော်ဝန္ဒနာပနာမအတိတ္တကထာကိုရွတ်စုပူဇော်ခြင်းဖြင့်စတင်ကြရအောင် โยกัปปะโกติหิปิยัมปะมียังกาลังกโรโตติทุกขะราณิเขรังกโดโลกะหิตายานาโทนะโมมหากรุณิกัตตะตัตตะโยนาโทวินิยะญาสวาตัตตวาอิฉันทาสีปาโลลาตองดะอกุบังคาละภิ นาถามีญาจินสินโนมยะพะยาติกัปปะโกติหิปิกรีกะวาอะเยด้วยตินชาโดภิ่นโนแลอัปเปมยันยิตะตัญจาพอพะจิงงามะสวนไหนมาโดกาลังลิอะตินชีตัยนิกะวาชีจาโดกาลัปปะโด โลกายตายตัตตาโลกายอโจสีวะอนุงาอดีตุกะระนิโยสาเตฉิเลอินนามิตรจีมาตมีตานินตถาสนิสุญญีหุเจติธะเวงาเตอสุอนุงเขยโนมุโรโกกรณโตพะยาภิยันยิตันจุกุอัตถุโตมุยาติภิภิ ခေရံလက်ချင်းမြေလုံးအတ္တဆုံးလည်းနှလုံးစိတ်ဝံကိုရောဤတမန်ခြင်းတို့ကတောဘဝတဏ္ဏချိန်ခါများစွာရောက်တော်မူခဲ့ရရှာနေသည်မဟာကရုဏီကတ္တတ္တဝါများယင်ဝေသာကဲ့သို့တနာချိန်ခင်မှာကရုဏာရှင်ဖြစ်တော်မူသောတသနာတသဝိနည်းများစွာတတ္တဝါဤ ฉันนาสีบวาโลลาตองดะกงบองคาทะภิณาถะอมีญาทุศีโนมยะพะยาอะนะโมยุติเปียงเปาะมังโกลิยอภิกระโยโจชิโคจินติอัตถุเวเวตุสิ้นสิ้นแม้ด้วยဖြစ်ပါစေတည်း ဘာသာတရားလိုက်နာကျင့်သုံးခြင်းဤရည်ရွယ်ချက်လောကမှာကိုယုံကြည်ရာဘာသာတရားများရဲ့အဆုံးအမကျင့်စဉ်များသူဘာသာတရားကိုသက်ဝင်ယုံကြည်ကိုးကွယ်ကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာလိုက်နာကျင့်သုံးလေးရှိကြတယ် အဲ့လိုလိုက်နာခြင်းသုံးတဲ့အခါမှာရွယ်ချက်ဆိုတာအမျိုးမျိုးရှိကြမှာပဲဘုရားဘာသာဝင်သူတော်စင်တွေထားရမယ့်ရွယ်ချက်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ခေါင်းကြီးတို့တွေစာပေကျမ်းကမှာလာတဲ့အတိုင်းပတ်သားပြီးတော့မကန်တဲ့ရွယ်ချက်မျိုးနဲ့အာသာတရားကိုလိုက်နာခြင်းသုံးဖို့လိုအပ်တယ်။ ဘာသာတရားဆိုတာအမျိုးမျိုးရှိတယ်ပေါ့ဒီကနေ့ခေတ်မှာထင်ရှားနေတဲ့ဘာသာကြီးတွေလို့လူများစု
Dùng chi bí rõ lại nạ chiến đấu này chả lẽ phá đá đi á lẽ. Phá đá đi á lẽ sống mạ lại nạ chiến đấu nhạc. Ở đó sống mạ sử dạy thêm mẹ. Cảm ơn ế phá đá đi á chí đi gù lý lạ bí rõ chi mẹ sử nô xin. Bí đi chá chá lý lạ đông nạ chi nô xin. Phá đá đi á lẽ. Chí gắn anh ấy áp dụng cố chinh tí lạ đáy đá lê đá khu. Nên nhờ mục tiêu trả lạ, nhá nó bỏ. Chỉ cần có chứ thì là cao nhé gù, ưu giá bê bì rồi, khó đẹp phá thả đi á thì gà, nông nhá. Ở đây chỉ cần có chứ thì là sổ ra đào mạ về. Có chứ thì là được tâm trả đi á thì hả. Chú phá thả đi á thì sổ ra. Phụ nữ nhân sau hóa trả lời đi ám ảnh nán xin chi mẹ xô lô xin. Cô chân tì là tiết giá mù rì gù, cô chân tì là đặc khu nì nè. Tâm là bì rô lại nà chân tâu nì chả là xì rè. Chị gắn xin cô chân tì làm nhà gù. Nán nhò mù tiêu đề bà tà đề á rì gà, đò kà mạ ám nhà á chì bè. Tà nì áo gắn lúc bì rô. Xe đô khá rì áo chô nháy nè lấy vào ngụm nhóm hộp chú này để lãng xe ngồi chăm mà bí rô bí này để phá thả đề á xù ra. Hồ lâm nhá xong hóa trả rì phá thả đề á đặc khu bạch xì. Chẳng lấy phá thả đề á rì hà. Phán xe xì nhé lưu rô chá. Lại nà chá á bạch xì. Mà gà múc ágú tù rì lâu đề. Lâu tâm nhá ágú tù rì hà. Hãy xin xin thà, quan sát đóng mạng đi, không phải xin lâu lại thà nè. Phải hát được hình hạ khuyên lưu lưu xin, á lâu, đi á gu tù rì, hấp dịch thà nè, mà khá nhà vũ lụ. Luân luân nè, dương trì đế bố gù rì, nông đề ám nhá. Ở đây lưu khuyên lưu lưu, hãy giá khát đánh hạ, chân này là lạ, mà chân này vũ lạ lưu. Sẽ nhìn sinh ra vì được chi để phụ cổ hạ âm đà mạ xa. Có phải sinh lưu yếu nè. Gáu mù đu sĩ ai đi. Á gu tù tì á rì yè chú. Đô khá yá mù mạng lô kênh nè sù ra. Đô bó át đà sô lô xì nè nè. Chị công chân này nè, nó gặp đủ rì lâu thả rè ưu rì xuyên, nó nhìn chăn đà quyền bì rì xuyên, chị công chân này. Ở đây nó nhìn chăn đà quyền bì rà đọc mạ bè. Sáng yá biết mù yè, biết thẳng, khán giá này yá đi rà. Ở biết thẳng bì rà lù mê xì lù, ở biết thẳng ngạc lôn nì lên gà giá. Tuy yá xây thẻ mà xây thạc phí xí mù xù rè, ở biết thẳng. Thế bà hóa gặp bí rẻ viết thẳng ngủ rõ tu khăn đi ra. Phụ ra mẹ xóa hóa chá rõ mù kê rẻ. Á cú tu khăn yẻ viết thẳng xóa. Lù gặp bí rẻ viết thẳng ngủ hô hô. Thế bà hóa gặp bí rẻ viết thẳng ngủ thẳng phít. Lù gặp bí rẻ viết thẳng ngủ rõ mù xô lô. Thế bà hóa bí rẻ viết thẳng ngủ rõ. Mì dù dù tiêu gà mạ. Thế bà hóa gặp bí rà chân đó chào, nhì tư tí ưu đeo gặp mà huyên bí rõ á mạ khám bí. Khuyên lông dụt lúc bí này mô, xóa mạ chân này mô. Ê đi mạ chân này nà gồ, chân này nè lúc, xóa mây bí rõ yông chì mẹ xô lô xì nè nọ. Thế kè bí thẳng khám lại á rẻ chân mà, kê tên mẹ lưu xì mạ mô. Phú rà mẹ xóa hóa chá rõ mô kê rẻ, á tà hí á tà nô nà thó. Mì mì đi ra lên mì mì yè gô gô yà phía đi đoà cháu. Gô gáo mì gáo bè mạ mì yuì xù là. Gô gô rai gáo hòn chân tâu nhé hà. Em đà mạ lẹ đuôi lẹ chạ. Lẹ đuôi chạ thế. Gô lô kê rè bí thang xù là. Lưu đi mà. Bà quà tán đi yà mạ chân lê rè chạy mà. À mạ yuên xù là rì hà lô kê rà chạ. Cáu nà lê lâu ra vậy, mà cáu nà lê lâu mì ra vậy. Amma rì lâu mì lâu xin, thú amma yê biết thẳng ngô.
Tại sao mà là đang khát lụt khai ra để xuống hả? Vì đám mà thiên xa. Bắt đầu lấy. Đó cả mà, đi qua mà bao có ổng đông lên đi. Số chú vụ khán giá này để bố cụ đi. Tại sao mà là khuyên mất lụt hả? Khuyên mất lụt đi về chào. Thì biết thằng này khán giá ra để xuống. Vì đó mà biết thằng bây là một hậu phú. Cô ta nằm mà online phiên lì để ác cụ tụ càng ác cụ. Thì cái nền hạ sĩ đạo về mộ. Ê là cô bế tiêu cả là vi đó. Phiên pháp bố cổ tụ tiêu cả nền là vi đó. Phi ế biết đi á lông lô nhánh chá là quên biểu đề lộ sổ thật phiên này bạc mà là. Phiên này mộ. Mà phiên này lô về. Sáyá ế đi lô lô nhánh quên. Còn phải xin lô lô biết thằng đi gạc khuân lô đề sổ đề. Phá đá vô cố về chá đề bố cổ đi hạ lê về. Đúng hay giáo này trả lời nhà gì vậy? Lão về phải ra đây là giống chi chỉ nhiều cố ra cố ra. Tụi bà quá cả thằng khách hàng của tôi tụi bà lâu mà cho nó này nhà mới bỏ. Tụi bà quá đây ấy, căn đây ấy, chỗ đây ấy của tôi tụi mà xong rồi luôn mà nhà vô sự thì cái này để tụi biết nhỉ, à biết lại tụi nó chỉ là sự non trên sao tôi nói lỗ cả đuôi đi cả anh nói trên xa ra gù lấy mà khám mẹ nè à đuôi nè à bio nè lấy khám vô chỉ ra ra cả mà chẳng mắm nhá được không phải biết đâu đi luôn nhá ra đâu luôn rồi đuôi ra đi mà sinh ra nhá rồi là em đã mà an nè tại sao một giáo sư bây giờ thì kinh nghiệm cả mà để chị mang nhiệm vụ gì chứ cái ở đây nhà ha, mình đang mà dễ chi để nó được phá qua hỗ trợ làm chết. À mà nhà của đi bộ xuống đấy, mà miền bộ xuống đấy, tao mà đi thì mất xí về nè, mà để tôi nhà này mà không học không. Tại sao mà mà miền dân của mình đi tận mà đi sau này mà, mà yên chỗ chỗ này đấy, anh quên quên cha mồ mà chết đấy, chỗ cháu sinh liều mồ mà chết đấy, nhà này của làm khăn mình mà chết đấy. Đó là lưu đề hả? Mà càng ngàm mà sinh ra này vị trẻ cháu, mà càng ngàm mà miền nhà vũ, mà càng ngàm mà miền vị trẻ cháu, à mà ngủ, à mà thiên đấy, à mà ngủ, à mà thiên. À mà thiên bí gọc. Thu bà ta đi áy ấy, sâu mà đi gọc, lại nạ chân tông bí gọc, đi ra đấy. Ê đi lưu, lại nạ chân tông này thêm ấy. À có ông bà lưu xin nhìn đó. Cao đẹp chú gọc, giá chạm hòa bế. Mà có ông bà, có ông lưu bí gọc. Họ đẹp và đạt đề giá của lấy nạ chân tố mì vĩ sổ lô sinh nào sâu mà hồ hoa mà nên mối giá mà phải chết đề bộ. Bà biết lời rồi sợ thì nãy chết lên lâu sổ lệ thì bà hoa đề giá gì hả? Chào lên lưu mà giá mà bây giờ. Về khi về khá cả là về phía phía cả mắt ní à mà lô sổ lệ thì lô ốc cả mà hả? Thì lưu mà chào lưu mà giá này hả? Lưu mà cái này mà cha nhà cháu nó xử lý condition này chỉ đó này về bên má cháu đi ao nhớ sập nhà cả hót thà ra à cứ từ mà nói gì tàu với sạ biết gì đấy cho khảo với bà cả xe để cho thâu lộ đấy cứ từ mà nói gì nào với sạ biết cái này tu khảo với bà cả cha nào đó cho thâu lộ đấy luôn sao đã từ lâu nên cha cũng phổ biến nhất so với ác đa ác cụ đồ đa ác ác cụ đồ phi sĩ đa ác cụ đồ phi sĩ đa ác mặc áo mũ phi sĩ lục đi lục mặc áo mũ lục tâm mà bị để tự vong như mạo phu à sĩ cô nhất so với ác cái người con nhà cái phật thuật bị rồi cho mi bù ra ha phải phản diện lục bù ra mạo phu tự bảo hóa cái bù ra ở đây bù ra mi cô toát chi mẹ suy bù mẹ lau mẹ suy tu hành rất sắc phải phò chú đi à phải phò ê ở đây nhiều cô tự bảo hóa cái bì để chết thằng tu đà đi học cái này quên bì rồi khuyên nó để tu mồ tu bồ tát đi học cái này quên bì rồi quên bì rồi khuyên nó để suy ra mà chết này để nhà để cứu về tôi đâu mà chết này đòi lại về du đi ha anh lo lắng của lại trả lại đi cô ăn cô cô em ấy cô lo em ấy suy ra cho nó du đi ha biết nhá biết nó kết em ấy suy ra bố cô nào lại trả nó thì cái này khi về chị ê
đi ra lâu đi sau thai đi lấy phơi đi sau thai lo xin si bao giờ đi đốt để đấy đó tây thi bi đấy số đấy nào lại đi ra là nhà chứ ta nhà mà bị mà chết đấy nằm u na lấy được khu biểu giá chúng chỉ mua hiện nào cô lại đi ra thì cái giá là mấy giá là mà hộp hẹn này thì lo chúng chỉ mua lấy này lại ăn được lại cha lo về đưa đi làm sinh ra cha lo thế trên cái đó mà cứ trên đó thấy kiểm soát ở vào vùng thay vậy, phát biểu lao vào vì nét thứ ba, thế trên đó mà, ở Thái này người ta xuất ra là đấy, cứ xuất ra đấy, che thì xuất ra đấy luôn, ở mặt gì mà phải xin đi đấy, nà lông thì xuất ra đấy, nằm ba bể đấy, bốc cùi, kiểu như là vậy đấy, nên nên đi sinh ra lại bỏ, thì nằm ba tự đi nhận tự về thu mà bỏ, ấy đó. Thế mà tụi bà đứa lâu mà thô thật lê, tụi nhá của bà chẳng thô khai thật lê. Ở đây lâu lì sinh ra lại yếu nè bè, thì hà mà hô phú sô ra trên xa ra bó. Thế đó, yếu nè lưu lì gà, yếu nà bè lì. Ê, thà gà nà mù nà gù bà ta đi á rì nè bà tè bì rô nè bè. Thì lưu bè lét bì mà chà rè, à yà rì gù. Lưu lì gà, yếu nhá ra. Ô, bố đâm nhá xoài chà rò. Tham yếu mà vũ, tu hó rê trẻ á rê hả, tòa khá đạ. Mà mang cái ngã hó thả rạp chết đấy, xì gồ xì cháy, lâu lâu chết hào lâu lâu chết đấy, cao nào cao nê, xô ra hù xô rê, cú đô gô cú đô, á cú đô, á cú đô. Kê tên lô yá yên, kê tên lô yá rê, mà yá yên, mà yá vũ. Ồ, á mang đáy hó thả rạ. Ê rì mang đáy hó thả rạ hả, tòa khá đạ. Thế kê, á mang đáy hó thả rì vậy. Thế đó mà đây hóa ra hậu bị mê nụ. Nó thông ra đây bố cụ, lấy này ra đây bố cụ à. Cô thuyết mà phía này mô sổ lô xuyên lê. Tức á cô dùng chì vô mà có nó. Bạn đế thì có cô ra lê tuyết sinh này nè lụ. Thế khá nhau nè mà bố cụ cô ra lê tuyết sinh này. Cô ra lê tuyết ra bà lâu thì ông sáng ảm lê. Sở đó á cả lê có sáng ra mà lâu vô. À khu tị, à khu chênh, à khu tị đê lụ. Thì lưu đây về nhu hót hả là, nó. Ê ra bố ra trí á đồ gà, lết trí lâu chá đó. Em đang mắt lết trí chá. Thế đó, ế ra lưu lết trí chá đó, trí á vô. Lê bà khám bên này, nhìn bê bí đó, nê rê bố gù rì á lê, kà bà mạ, nhá gì vậy. Thế giá mô lưu rì á, dùm chì mù rì, sô ra, em đang mắt thú sân này. Và bí lô dùm chì lê lô sô, ở tí nhà mê. Mà gà ra sinh ra này lê, ở tí nhà. Mà thầy mạ dễ chí. Tâm tư xin nhá lô xô rè. Xin xin tông tư yá lưu ráy ngu. Mà xì rè lô mà ông mê lì nè. Đó gà mà ạ chú kết rè lô khó giá rè. Bên nhà tên thá lô, bên nhà tắt nì rè. Bố gù rì vè, phí lên kà xa. Phá thà tư yá nè, bắt tên là rè khá giá rò. Ả chú kết rè tư mà hô rò. Bà bí lô lè xuyên. Xin xa này nè, tí nhá. Bà dù gà lo mô thà rò xô rè. Tradition rồi là dùng chỉ mũ đi cả loa mô thả rồi. Ở đây là tradition này, khi ác sĩ thì thả đi cả này bí đó, loa mô thả đi đó chẳng, có gì ở đây nhà hồ, tổng chá nảy bộ, em đã mắc khai nhé. Em đã mắc khai nhé đó chẳng, là tuổi chá thì phía xì, mà chá thì phía xì, hậu thì phía xì, mà hậu thì phía xì, chê mình lại khám bí đó dùng chỉ này chá ra hết. Ở đây thì các bạn thấy cái cuộc sinh ra nhận sĩ bị rồi, thu phong bị thoát là để bốc lên sĩ đạo này. Thì cái đấy nhận sĩ là để bốc lên điều đó, tâm anh này tự là mới dùng chỉ này ngũ bỏ. Đó các bạn lưu đi nhớ chú ha, đi prapati sara, từ nhớ bỏ mà dùng chỉ là prapisya. Amma Bhagavad Gita prapisya lo khole tu byo lu byo ko yong ya la nya e taya ru taya mya ya twa lo totawa sin yau twa mi sin aprapisya tu lo a byo ra ma yong naw bu lo so le dai ba kin lo ma yong na rong so apinya a the myet la ko thwe ti la de apinya nyaw aprapisya vitarisa patto tatthu tarani sin kondinya yi vậy sao giờ thì anh đã biết được không ạ? Tất cả bạn biết đó rồi. Thà mà sai khu luôn rồi, thà mà bị nhà già được không ạ? Ở đây chỉ là những giáo toán, đúng không?
Ở bọn yếu đời rồi hả? Áp ra bí xe ạ, phí phụ, dễ chí đấy. Lưu biểu nè, hiểu nè, xem nè, nông nháu phụ, dễ chí đấy. Lên đây chá mà, hiểu chí này nè, xem. Thà, ám bà mà, dễ chí đấy lúc xô lúc. Ở đó bà ta đi áo nè, bà ta đi rõ. Lưu đi áo lại nà, chân tâu nà. Bà ta yá, hiểu chí mũ á lì áo xô, ám yếu phụ sống lì áo. Xí đấy. Thì cái này trên xa xin đi đấy, các bác bà ta gì đi đấy, trên tông lãnh nà cháu bổng đi của chi lại mẹ xuyên đấy. Thà thì con nó tuyên này mà. Ấy đó có gì đó thì cái này, Phú Rạm Yá Xoá Yé, Tây Yá Đà Mạ Đánh, Yá Xoá Yá Hó Biô Đệ, Tây Yá Gũ Lãnh Nà Trên Tông Mũ Nè Bát Đẹp Yô. Mà cái này gì vậy chết xuất, xí ạ, bà đuệ đủ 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 hả? Thì Bồ Đà Mẹ Xoá Hoa Chá Rao Mù Gê Đệ Phá Tha Tây Yá Hù Lai Nà Chân Tông Yá Rà Nê Quá Khổ Sán Sê Phô Rô Rê Bò. Chán Nê Phá Tha Tây Gà Tú Rô Yê Phá Lù Yí Vê Chân Nê Vê Lai Nà Lai Nà Thú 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 Yá Măng Căn Nê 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 Thú Phá Tha Tây Yá Hù Lai Nà Chân Tông Nà Hô Kà Lạ. Ê Lê Lù Phá Tha Tây Yá Nê Phá Tê Vì Rô Lai Nà Chân Tông Mù Phá Lù Vê Nói lông tên mà, phải lưu dựa chết thả mà, mang căn đà lê xù ra hả. Phú Rạm Yá Xoá nói thế đều khá khá là đúng không? Ở đây nhà anh lông thêm nhé chả lệ. Sinh Thà Rí Bốc Đà Rạm Mà Thị Nhá. Thôi Sinh Thà Rí Bốc Đà Rạm Mà Thị Nhá nè, Sinh Mà Hà Cô Thị Cả lô, ở mê phì biểu thả lệ, tâu đàn lê đi khu vô, phô yi rô rùi, mà ta nà dù chả mà phê. Tâu yên nà mẹ hù kút thị ca tâu lô khỏi. Kút thị ca sô rê. Yán đô đà bà hà. Em đà mạ khu kê lô sô lô xin. Em đà mê nhàn thù rê kù đô đà bà. Tu gà lê yán nà bô gô sô rô. Tu mê chân lô mê rà mô hù. Phô yi rô đà rê. Nào lô nào đà rê. Mà tà sê vô rê. Mê nhàn nê lô vê. Tì lô yu sà. Tu mà mê gô nê. Em nhé rà sê. Mê gô bô sà sô rà. Thì mê chá về mê lô. Em đàm hát sân ní chá về mê gôn đi. Tạm bố xí để mê gôn đi mê gô sở rà rò. Lòi rà rò mà hậu vũ. Xê rung à rò mê gôn mê rà lòi rè lô sở rè yú sá nè. Mê chua cháu nà phê phê yá lão sở rà. Chua cháu nè phê yá lão nô thị lục cháu chá. Thôi nô kê sân thá chí thá mà. Chua cháu nà mê rè mê gôn hà phê sân mê bà rò. Bé nà mà chua cháu lù yá lê sơ mê gông mê xì mạ bè bò. Đó, lê nè tè mê gông ổ tù bè mê thạc mà lê. Ê rò, mê gông mê rè sơ rà lê. Dì chín xì rè bò gò mê rè, thà mà lê nè tè mê gông chết tè bò. À gò dì xì mạ gò tì kà sơ rà. Yá nà rò, yá nì rè mà, yá nà bò gò yì tù sù lê. Tù à tàu tì bì gà, tù phá gà ngà. Phạm Phạm Bố Cô Mô Vũ Phạm Phạm Nát Phạm Đệ Khe Mà Nam Mê Chí Rê Át Tà Lạ Yà Nạ Sô Rê Bố Nát Chân Nhà Sĩ Đi Át Tà Lạ Yà Nạ Sô Rê Bố Cô Cháu Điều Bí Rô Nhà Sò Phía Nê Trí Sông Hô Biêu Thà Rê Át Tà Lạ Yà Nạ Tâu Đăng Sô Rá Sĩ Rê Để chú hỏi Át Tà Lạ Yà Nạ Đô Lê Phát Đệ Phô Nó Ê Rô Sá Gá Rô Át Tà Lạ Yà Nạ Sô Rá Tụi rồi vậy, anh nguyên nà mẹ đã khu nè, nà mẹ khó thả rè. Brahmana Pandit, trên nhà sĩ bố gồ tụ. Sá cháu nè, anh nguyên nè rè gà. Vì đến đâu mà ngủ, phải gắn nhau, tâm nhau bì rò. Tụi rồi, chả mẹ nà, ở tay ngoài ngà, lì bì hoa rè bố gồ tụ vè. Ngay ngay lì nè, tụi rồi khi mà, tên trái rè, bì rà chán nè, tâm nhau rè bố gồ rè. Ấy đi bố gồ gồ, Nhà sọ bìa nè, xin bìa anh bí rô sạc hà bìa hô, ông nà rì gà yuê chà, Brahma nà rì gà yuê chà nè. Phê kê sà mà tù rù, nhà sọ bìa nè, em nhé răng xin bìa anh lì xì tà lè lù sù nè kà mà. Nhà sọ bìa gà, sàn khù tò lan nà, ế nì à nà ngà mà tì gà nè thì à, tì sàn nè bà tà dè chà tà nà mà xì lì tù nè. Caste system lò khò hè. Thì sân nhị trí ạ, thì cái này thì ông con mô thả rồi mà, ấy đi ạ. Áo đá ra,
san nei ni so lo shin an tat che bon ma thi ya ma kan ya de pogu ri phi lu lu chin tu ba ye tan ne chin pe khan tha de pogu ri ain nya ma mya chi ba san nei ni lo kho de a ri san nei ni wo khaw saung pi lo bodha ba da de twin na doctor hambeka so shi tu ga san nei ba a lo ain nya nai ga ma bodha ba da ri shi de ne pyo ja a ri pogu ri ya san myin ni ga lu ya ma twin lo Bura bada re wing khu re ta bau bai shi re, no? Bura bada re wing khu ya, kua luya ma duye mu duro u. Anta chi bong. Eri lu, matiya ma kaya re san ning ni. Hai ma anta la ye na su re. Di, shamanam pandre diya. San ne paten la lu shi. Ya so biya ye, sa wada ga pa le lu shi. Sa tu, wani. Tauti, sadu wana tauti. Sadu wana sura, amyosa lemyogu sadu wana doko. Katiyasa, jamanasa, vedasa, taudasa lo so vira. Di nero eniyama dhira tao miyala ba, kwethara, amyomyo kwethara. Da miyasa vyala te dunga, di caste system ma di lemyo kwechata matara. Khatiya sure, mimyo, jamana sure, ponamyo, vidda sure, kondele lomyo, toga sure, tusenye myo, vya vishari loare, myo lo. Arunu, tomyo tamathare teme, turuva, palu sudale lusin, jamana riva. Ramana sa shite pogo dhamne, chusene mimyate, chane pogo riva, khatiya sa bhevshipi, Veda sa phe phe phe, Tauda sa phe phe phe. Pramana sa te nencha bhiro. Tu lo jui piwa me bogo reji phe. Turo sa phe, Sinche nai ne, Turo ve tatan cha me, Namwa le kaoya tu diha, Turo ve yao me lo. Turo ha, Chama me niye khanwenga muil hare bogo reji lo. Dilo, Chama me niye phansin shi. Di pramana wara ya sa ni. ဖြမမင်းကြီးကဖန်ဆင်းရှင်အဲ့ဖန်ဆင်းရှင်ပုဂ္ဂိုလ်ကဒီမွေးဖွားလိုက်တာဒါကြောင့်မလို့ဒီသူတို့စားအလွန်မြင့်မြတ်တယ်လို့သူတို့ယူဆတယ်မြတ်စွာဘုရားကတော့အဲ့ဒါကိုလုံးဝမြင်ပေလက်တွေ့အမတန်ကြားတဲ့စကားကိုပြောတယ်မင်းတို့ဖြမမင်းကြီးကမွေးတယ်လို့မပြောနဲ့ဖြမမင်းကြီးရဲ့ခံတွင်းကပေါက်ပြောင်းပေါက်ပွားတယ်လို့မပြောနဲ့တော့ကမှာထင်းထင်းရှားရှား ဒီပုံနှိမ်မာတွေကိုယ်ဆောင်နေတာမြင်တဲ့တန်းနဲ့ဒီစကားပြောတာတော့တော့နေပေါ့ဟုတ်တယ်လေမွေးတာသူတို့ပုံနှိမ်မာတွေကမွေးတာပဲလေလူလိုပဲမွေးတာဂျန်နဲ့ပုံကိုယ်တွေမွေးနေကတိုင်မွေးတာကောင်းငင်ကြလာတာမှမဟုတ်တာအဲ့တော့အဲ့ဒါမဟုတ်ပြီမဲ့လို့ဒီကဟာကိုယုံကြည်နေတာပဲမြတ်စွာဘုရားကအဲ့လိုပြောတာ အေးပုံနှိမ်မာတွေကမွေးတယ်ဆိုတာအမှန်တမ်းထင်ရှားရတဲ့တန်နဲ့ဘာဖြစ်လို့ပြမမင်းကြီးရဲ့ခံတွင်းကမွေးတယ်လို့ပြောရတာလေဒါလုံးဝယုံကြည်မရှိဘူးဆိုပြီးမြတ်စွာဘုရားကဘယ်လိုသတ်မှတ်တယ်လဲဆိုရင်ဇေမနာပဲဖြစ်ဖြစ်ခတိယာပဲဖြစ်ဖြစ်ဝိတ္တာပဲဖြစ်ဖြစ်သုဒ္ဓပဲဖြစ်ဖြစ်ကောင်းတာလို့ရင်ကောင်းတယ်မကောင်းတာလို့တယ်လူမကောင်းဘူးနော်ကုသိုလ်လို့ရင်လူတော်လူကောင်းအကုသို
sa lê miu ma si de bogo kadia sa si de bogo a mi mui le mi tao tha yamana sa si de bogo a mi mui le mi tao tha ve witta sa si de bogo a mi mui le mi tao tha ve tauda sa si de ao dang da ga mi mui le mi tao tha eri tu ro mui de mi de ye a yang wa wo chi yin de miu le ve tha mya sa bya le dui lou bya mà thu cha vu sơ ra, tự lâu thảo chi, đâu mà thu cha mù chi, ấy đó, cao na lâu đẹp bao gồm cao na về, san này bà má mà sai vu sơ vi đó, sa tu vấn đi tâu thi, san lý miêu sơ lâu hà sinh chân này nè, cao ya tu đi yao này nè, cao na chân, cao na chân này nè, mà cao na chân, mà cao na chân, thì lâu, sa gá bia yên bi đó, bia yên nè, thì ắt là yên na, na sâu mà tu, hồ ra bà đáp chết ba. Nào xong tôi rồi vậy hòa đạo tôi xong bê bì rồi, hòa đạo là chết tội à? Ở đây luôn,
Di atalaya na nabai enam piu biro sanda wadi sore. Pengima jauhne enam jabi dek kama. Mula le tali ha kudi sema kudi kapi lah. Tu dah lewe pura pada piu biro. Tada napa wen biro jangan piu. Emen dah manja cete poku piu lah. Sema kudi kare. Eri sema kudi kane. Sendari bodo raro. Cenye biarlah dia suinui dek tukang ni, dorongnya masih, dorongnya masih. Eri dorongnya tukang ni dek, dikenanya eri kutika tukso. Pada dia lain aja, dalam ini pada bilah suinui tarik tukang ni dekku, oh ini dek macam apa? Eri dah orang ni mah, senarai bodo raro, sema kutika raro, napa suinui jarak kama? Tua mego ni mil. Ikan senyum mira le. Hari ni tahun lalu ni segala macam. Ya suatu hari tema jemaah seria lu sura. Ya to cengu cina, bahadur cina le sura mikong le. Eri mikong ni lah. Erap jemaah seria sura tahu kau ni lu adik kene. Nale lu yang lu. Bahadur yang lain nak cintau ni je siu je. Bora ya dia roh ada, biasa biasa ya semua pada dia. Eri pada dia lainnya cintau na, jemaah seria cint ini kau. Kayaga fajar eh day, semua eh day lainnya cintau na. Eri lu lainnya cintau na, lu jiwa cint ini lainnya cintau na le. Surago, senin biro, thaya me jiwa cint ini, mthaya me jiwa cinti. Dari polu intinsyalah. Mangkang net lanyau mau timbir, mikon itu mibi. Sendari bodra mesti niaga pibir sekarang ni pon. Ero di sini niaga tu mesti lu mira dom hokum. Baru lu rosu jangan apa kunci beli. Ero tu mira mikon aje. Asendari bodra ada nyesa piada. Piada hore pada dia ada lainnya cintaun biru di China ha. Bahadur le sebiru. Kandiyariyo, piyongle lupu, bhadariyao chintamara lade. Chi sinhaji na, akuki, di bhadariyao laina chintamne sura pokuriya, kandiyariyo, piyongle lupchintu chintamna. Makaone akuduriyo, chi confession lo laide sugerega, durada, duru sima laina chintamna ha, makaone akuduriyo, kaumukshiyao, piyongjitapeli. Akudugani lumyao dware sa, kudupshiyao. Jadi confession lo lagi dah ni, biasa mah dua tahun bi dua malai dah ni, kaum sih tuh. Eri lo udah cendera nala, si mego ni umir, ketuk umir ya mego ni dia, ambil masa itu dah dia kau ni. Mira kan dia hari ni pada dia, punya lo baru awak dah awak ni tiada dah, duri ha, ni senyanya, cendui jare, joso jare, kuri leh awak nuja. Eri lo Sejaga tuh, nuga dia, tetapi laute hari ha, di juriya tanama, laut sura kandiyari sila depan. Eri kandiyari dema, tuju laut, tuju kandiyaga, teja dama wedania, diwa marin jukan saya lah, tuwa cini pir, diwa dengan saya de, kamyu cet depan. Adakah kanjara diwa makan saya debu, majuwa mesti dari itu aja. Diwa biri, cahme, domu nawa di cama kan saya makan yuhure. Tazawat kan sura miusi itu a. Nyanya jodoh yang utam miusi dulu, nene mac jodoh yang utam miusi dulu. Diwa lode lode le, dulu beli. Tazamu lu sura dia cama jare mula. Yesu ye yesi yedo simangai tua, le. Cacing itu objek tasyid, acara ini mac objek tasyid. Kalau macam ni objek mana jadu yedo si mangai bo, cama objek mana jadu yesi bo, tina saya dah doma be, aku lolo deh jalan nala tuin saya me tina si dulu be, ni si cama saya me tina si ni. Kalau lewe aku lode lode ha, di bawah mari jukan saya dekka surah si deh. Tumbuh nama cama jukan sahaja kan surasi. Eri namiu abjangluai lucin lu pada dia ulai nacin tau na lahar meh. Sulurah
Ti bwa ma chú khan sa ya mẹ kàng ngu, nam bwa cha ma chú khan sa ya mẹ kàng phí tiong lê vụ, ya do chinh ngu chinh ạ nà, bà ta đi hào lai nà chinh tông nà nà lụ. Mì rồi, chinh ta đi bộ đà, mà hô phú đệ. Thà mà phí nè, mà hô phú sa mà phí nè mù lụ kìa là, nó. Ở đó ti bwa khan sa ya mẹ kàng đi ya ye, kàng đi ya, chú khan sa ya mẹ kàng đi ya ha, ti bwa mẹ khan sa ya mà mẹ. Nam bwa cha ma chú khan sa ya mẹ kàng đi ya lụ, nam bwa ma chú khan sa ya. Thì lưu xuân lưu ra. Thế bây giờ đi nế sai vì rồi, nếp dạng là đi xa chẳng lưu dạng. Nha nàng ngủ lý. Rồi ế ra hồ bióng lên lưu phụ. Thì bà ta đi á hồ lấy nàng chân đấu nàng lá lưu. Mì rè khá chả rồi, xin ta đi bầu đà. Mà hốc bảo ngã chả. Thế lưu phì đi. Rồi ạ bián làm bián mì rè. Đà phì. Nào tâm lô mà chú khán giá rè. Càm nhu bố rè. Thì bố ạ chú khán giá bố dạ. Biong lê biếp phụ, nhất xoá phía thả mạ, tổ mô, nhà đó chinh ngủ chinh nà lá. Hà ta đi áo lại nà chinh đấu nà lá lộ, mì rô nè, mô hậu phú rồi. Sư rô, ở đây về là căn đi áo rìu biong lê lúc chinh lộ, hà ta đi áo rìu lại nà chinh đấu nè sư rô, mô chinh này nè, yá rà khu, đi lô sô lô rè, nó. Hà nó tư gà sơ mì rè, ếp lô sô lô xinh yên nè, Dukha Vedaniya Kan, Dukha Vedaniya Kan Sa, Nam Yoshi Re. Kudu Kan Solution, Chana Re Ajo Pire. Agudu Kan Solution, Senya Re Ajo Pire. Eri Ro, Pada Diyao Lai Na Chintao Nye Ha. Chana Re Ajo Pire Kan Ngu, Senya Re Ajo Pire Kan Phi Piao Mu Lao Tha Na Re. Maho Phu Tham Re. Đã biết, Dukha Vedaniya Kan, xin hệ đệ chú khán giá xì đệ căn đề giá vụ tu khảo về đệ nhà chăn là đệ chú khán giá này nhé căn em chỉ trong lễ vụ và đệ giá lại là trên đó là mà hậu phụ đấy nếu mà hậu phụ rồi mà biết này mù biểu là nó tao nói rồi rồi đã the law of nature về lý và bảo đệ giá yêu trong lễ lâu lâu phải biết mình này và bảo đệ giá yêu trong lễ lâu lâu nhà vụ ở đó đủ khảo về đời này cả ngũ đủ khảo về đời này cả phi áo và đại địa này cũng lại là chân đầu nào làm hậu vũ thì ở đó mà lại là chân đầu nào làm hậu vũ đủ khảo về đời này cả ngũ đủ khảo về đời này phi biểu mộ và đại địa lại là chân đầu nào làm hậu vũ thôi ở đó mà câu nào thì lâu bây giờ câu nào thì cũng phải xin lâu lại nhiều nè mà câu nào thì cả câu này phi biểu toàn này bạn mà là biểu này hậu vũ thì cái gì bồ tát bà đà mà ở quan sát trong mà nào thì xí được là xí đấy cô ra vào đào cha đóng mà nà quên ông chú lướt đi lướt vào làm hậu vũ, agu du sư ra năm nhiêu gì đấy, lâu đâu ngã phết toả đấy agu du vũ, aramasa agu du lâu lâu phết đấy agu du, ở đây lâu lâu phết đi ra agu du vũ, biếng lâu mà yểu, bảo rồi sư, quá trình hấp thụ cannot be undone, lâu đi ra được vũ mà lâu vũ lâu biếng lâu yểu bám nà, bi toả về đi, biếng yểu lâu làm yểu đi. Thế cái sao để khu về phía phía. Biểu bí đá, biểu bí đá phía tòa bí. Lâu bí đá, lâu bí đá phía tòa bí. Thế rồi, ở đây lưu. Lâu bí đá của mà lâu thế vũ lưu. Biển bí rồi biểu lưu mía để hạ bó. Đã biến bố ra bà ta đi ạ. Thì quan sát đóng mặt là chi đế sửa ra bè đê bè lê lưu sửa đệ khám. Mà ấm má lâu mi bí lưu sửa bí rồi. Sẽ thế mà ta ôm nguyên nguyên nè. Sẽ mà con phía nề đệ. Phía nề chế nhau. Agu tu liya, tu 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 la re. Era agu, ta ra. Sulura aro, atu yakhai na mo, ta ra ve. Ayengu pshukta mo bu, atu yakhai na. Atu yakhai na, chen nai u la. Chen nai ne, ngui chi, atu yakhai na, ta cha la. Ta cho cha, atu da, ayen nao sho bhe di ra, si bhe ra ve. No? Di ma ro, kan cha ro, ayen kong sho lo ra ma ya u. Ay sho lo ya re, ni ra si de. Rất mẹ rất khổ giá đoàn nó, yên mà xô lô giá đoàn. Ở đây xin yếu mà xô lô giá mà bây. Xin anh cú lý mà là gì, lưu bóng giá đoàn tắt là cái đó. Rất mẹ giá đoàn khá giá đoàn, ở đây ác vụ đủ rìa. Nào mô chú bí bụ kí lý tạ phòng xí đồ. Mà xí đi rồi chẳng tụ, yên mà xô bí lại thả bây thả. Ở đây ô trò má vô ra mà bà lô khó thả rô tụ. Giá tạ bà bằng kết tăng cầm mà khu tà lê nạ bí thị yá tì đề. Tu lâu thả rè águ dù rì gù, águ dù rì mạng nàm yà gù, gù dù nè bếch lại dè. Águ kì lè bếch lại yà rà bè bọ.
ấy là bây giờ sự đấy này mà em ha xí là này bây mà giả đó, tam anh lý này tôi bây nó quên cho tao mà về nhà hú, ấy là cứ đồ đi, áo đồ đi, áo lông ngủ, ở đây tôi mới cứ đồ mà bây tiền nó giả thế, nó tiền nó thế bây giờ, à, tôi bảo là mà phát chi, ấy là cái thằng bà, giờ ta bà bằng cái đàn cam mà cứ đồ đi nó bị thì gì thế, đâu thay đấy áo đồ đi ô đấy cứ đồ đi anh này bây giờ sao, ấy là cứ đồ à, bây cứ đồ rồi nó sợ, thế cái đó, ở đây tôi mới cứ đồ vào đấy, tam anh cứ đồ này bây làm gì mà hú. Ở đây thì mình cứu được mà, cái này là yêu phải làm hậu, cái này là yêu phải lấy, cái này là yêu phải lấy được chứ, cái này là hả, chụp bên này cũng xí đó. Vì này vì này mà đối ông ta để nhớ gì lấy được không, lâu lâu bây giờ bên bảo, mà bảo, nhớ gì lấy được, phải xí lại được luôn vậy, đúng không? Cứu được xong ăn này, phải xí cái lại đó, thì lúc sau lúc nào bảo nó, ấy ấy đó, thì lúc cái này là yêu biểu lên lúc phụ. Nếu sao bây giờ thằng chiến đấu nào là lúc sau, mà hậu, ấy đó, phụ nữ bây giờ thì cả, thì tao không biết đâu, đi quan sát trong mà này, xưa là ha, con nào cả, đâu là mẹ Agudori, thằng ông với bát đi ta ra sa Agudu lúc khỏi này, với bát đi ta ra sa, nó lâu mà ta mới gặp xin đi xin giáo, xin bỏ lại đấy Agudu đi ra đi, mới sẽ ông ta, Adama sa u ta ra mà hậu u quý vị đã ra ra ở đó ra, hoa ở đó ra ra, đây về làm gì vụ? Ông lão rồi số lão bị ra lão bị ra phải làm gì? Lão bị ra phải làm lão nhà vụ, nó chỉ đây về có số lô đấy. Ấy đó, vì mà đâu có huề được nha, chăn ra để chú bị để căn để nhà vụ, sinh ra để chú bị để căn để nhà phải trồng lúa vụ, và ra để nhà lại nào ra là số lại mua vụ, sinh ra để chú bị để căn địa yếu, chăn ở đây chú bị thế, căn địa yếu thì trong lưỡi bộ, thì nhất ba đa địa yếu lại là chân đầu là lá sườn này, mà hậu bưu đấy, thì phê u phê. Nào thế thì sau ngã ba lê lưỡi xuyên, pripeka vidaniya đấy, à pripeka vidaniya, pripeka sườn, chân chết gì là căn địa yếu, chân chết gì lo chú bị rồi mới căn địa yếu. Abri peka vidaniya sa mayin che de lu a chu ma bi de kan de ya ai na khu o a pyaung lwe lou pho ba da de ya o chin thong na la de yin che bi de kan de ya go mayin che de de kan a phi pyaung lwe pho la mayin che de de kan de ya go yin che de kan a phi pyaung lwe pho ba da de ya chin thong ra la lu so shin da ri buddha ma hou khu nga shin a da de chin thong na le ma hou khu de ho naw da khu ga bà hú vị thân niya này, áp bà vị thân niya. Tớ chú càng ngã, à chú đi miá gì khán giả, tớ chú càng ngã, à chú nén nén li về khán giả. Càng đây á, chú thâu lô bổ nhiên mà tu bổ. Ấy đó, bà hú vị thân niya lô sư đệ, à chú đi á đi cùng miá so khán giả á đệ, càng đây á cố áp bà vị thân niya, à chú nén nén li khán giả á đệ, càng làm chi biểu lệ cố, mà ta đi áo lại nè chân đầu nà ra, mà hậu phụ được thắng. À ba vị đệ ni à, chú nên nên đi khám giá để căn địa của bố hữu vị đệ ni à, chú đi à để nhà gì khám giá à để căn địa phải biểu lưu bộ nhà đó trên ngũ trên nà là, phá đa địa lại nhà trên đầu nà là rồi, đang lấy mà hậu phú đấy. Họ nói được cứ từ sâu mấy đó, vị đệ ni à này, à vị đệ ni à, vị đệ ni à xưa là trên ra quay này biểu là, à chú bị mẹ căn này, chú mà bị để căn bộ, à, vị đệ ni à xưa là ở chỗ đi ăn gu khán giả sĩ đã để phết bỏ sĩ đã để căn để làm nhiều, ao vì là ni ác sao, ở chỗ mà bị căn để làm nhiều, khó đi căn phết đó làm nhiều luôn khám nhiều, ở đó vì là ni ác, ở chỗ bị ở chỗ gu khán giả sĩ đã để căn để làm nhiều gu ao vì là ni ác, ở chỗ mà bị để căn để làm phết biểu lệ gu, nhà đó trên ngũ trên là ba đa địa ở lại nhà trên đó, số mẫu ra thì còn lâu bị để khán giả đi căn đi cả. Nếu mà chú mà bị đổ rồi, thế này mà không là, thế này vô lý. Hôm nay lâu ra lâu xin, vì là ní ác cảm áp xin đi. Chú bị này này cảm xin đi. Ở đây chú bị này này cảm đi, chú mà bị ra ổng giống như bị phô xóa, mà thế này vô lý. Bé đã gối xin ngã mà lâu lùm ra cái sát đẹp của bộ, nó. Ê, ở đây lùm mấy con này vô, ở bia là mấy lại thả, mấy con xe nhu phía toàn. Ở bia mấy đó, mà ta vô giả là,
thế tha đàm ma uyraniya nè tam parayi ka uyraniya sa abhyang le lâu tha la dukha uyraniya nè dukha uyraniya abhyang le lâu chen na la paripaka uyraniya nè apripaka uyraniya abhyang le lâu tha la bahu uyraniya nè abha uyraniya abhyang le lâu phu padadiya hu chen tau na la uyraniya nè auyraniya căn này cứ biếng lên lâu phu padadiya hu chen tau nu ra la lu ngã miu mê con sẹp bụng, áp yên là mê lại đây cả mê con sẹp bụng, ai đi mê con sẹp bụng đi, à con nó áp chế cả nô về thoát ra, mà hậu phu, áp chế mấy nhau, hả cả, ta áp chế ba đứa chiến đấu nào, xem nhà cả à con nó nô gì về chế lại đây, ta áp chế mấy thoát ra rồi, ba đứa bà ta đi ao lại nè chân đâu nào về rồi mình còn được thắt đẹp lắm nó à tha khi mà tha à u to bậc cao vậy thì cha má sẽ đi ao được đi có lẽ là sao hóa ra một cái để bà ta đi ao lại nè chân đâu nào ta biết bà đuôi lại nè chân đâu nào rồi em đam mê xin này hóa ra là đi em đam mê xin này bà đâu số lối xin được tâm địa mà bề đông ngầm mà bất đi cái phù đệ bề đông ngầm mà ở đây nhà này mà miếng cái phù đệ bề đông ngầm mà cô này cô ấy xây thêm là lâu nay mà giàu là phù đệ bề đông ngầm mà nhâm mộng mà biêu cái phù đệ bề đông ngầm mà cô ở đi xây thêm mà bỏ mà là phù đệ ở cháu nhà được khử vô đệ ti vô miếng vô giáo sinh là vô nhâm mộng biêu vô đó thôi duyên ti này vô bà ta đi ăn sữa chân đâu ai, số lô ra cả, mất đi ra thì đi bộ bà ta đi ăn chân đâu này lục lục vào là, mất đi đi ra thì đi bộ để bà ta đi ăn chân đâu này, cái lúc gì đó, về đâu ngà mà mất đi cái à phù đệ, về đâu ngà mà mất miếng cái à phù đệ, về đâu ngà mà miếng mỏng mất biêu cái à phù đệ, thế ai đó mà đi đi bộ miếng bộ miếng mỏng biêu bộ, cái đó chú em đã mà chú san này, đi nhà này giả bộ cái lục nếu so với anh chị, anh ấy là tin nhận của usa pi là đấy, thầy anh lo sửa ra cái quả ti du lo để về nhà, phật đã sửa ra ti du lo để về nhà, ô, anh nói mình đi đây là ti hàng lâu, anh nói bà ta đi ao lấy nào chân đâu này sửa ra, có nào cả chi ni đi u biếng chi phù mà mau đó, mau bu, tôi nói đi cái này khi bao giờ đi à, chi ni đi u biếng chi phù đi lâu này chả. Chân này là chân này, các bạn cũng xem ra chứ. Lâu chân này lâu bị đấy cả mà, chậm bị. Bây giờ này, bây giờ, bây giờ này này giờ, giờ đây lâu thiên này lâu xin, đã mai về này miền này khu về. Mai về này miền đại sơn lâu này lâu xin, đã mai về này miền của mấy sa đây đi lâu khó đấy. Mai về này miền này khu là khăn thà để bao giờ vậy, destination à, nghe này thấy sao mày? Thế lâu xong rồi đó, nó. Thế rồi. Xin ta đi bước ra gặp chị đi. Bà trước bà ta đi áo lãnh nhạc trên đâu nào đâu sao. Mà đi đi ra hồ đi bộ. Mà miền đi ra hồ miền bộ. Nhưng mà mà biểu này đi ra. Cô trí mà ra đi ra hồ giá bộ. Xin ná đấy. Thả biết anh xin bây giờ. Mà đi đi ra. Mà miền đi ra. Nhưng mà mà biểu này đi ra. Bà đi đâu thì à lúc. Mẹ giả xin là đẹp khả giảm. Chị đi. Hóa là hạt thức khả về. Đã gặp đâu khá phía cháu đi à về, đã gặp đâu khá đi chung nhìn tòa đi à về, đã gặp đâu khá đi chung nhìn mùi à về, à chín lắm mà về lúc, tí xa đi à hù tí vô lúc, tí lúc xô lúc à về. Rồi tí xa đi à mà tí vi lên nhà cà lạp à lúc, tăng đi à rên hẳn lên đi mà về. Tí xa đi à hù tí vi xô lẽ khá chá rõ, khó năng áp yếu ra đi à, lù lù lùm nhau. Chị xe ngũ lì mà là, tù kán đi à hù bèo nàng hù, tù tí ổng lâu lại. Tí ông lâu lại lưu xin, khó nào kê xa đi lưu lưu phí tỏa. Thì lưu xin lưu ra bọ, nó. Ở đó tí xa đi á hù, mà tí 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 nhá kà lạ bà lưu. Tăng đi á rế mà lê nê ưu mà bê. Ở đi tăng đi á rế mà lê bí rồi, đau quê lê lê nê, đau khá yau nì mê, nê thá đi gần, nông yau phụ tuệ. Đá hà đau khá bê, đá hà đau khá phía chín, chào đi á bê. Đá hà đau khá yê, chô nhê yá phía tê. Đã gặp đâu khá chú nhìn nhá, nếu mà nó yếu cháu ảnh chinh bà tì bà rạp chết đê lũ. Đã gồ tì bộ, đã gồ miền mộ, đã gồ miền mộ phiêu nảy bộ. Bà ta đi á chân đông hù, lâu chá nhá đê.
ấy là bố yêu đời vì bố ra đời đây ăn chén này bố sau nào về phi phi nó tâm ái chén sen ngô chén nào về phi phi quý bà đó nào chén sen ngô về chén nào về phi phi ba đôi lâu thà này sợ mang đi ăn hột tiêu lâu thà ấy thì mang đi ăn xong rồi thì mày đâu khăn đi đâu ra sợ nấy bạn này ấy là nấy bạn ngô truy miệng mà đâu khăn tâm ái xong rồi tân áo phe này nào đâu khăn tâm ái tân áo phe mà đúng ha, số ra cũng giá sang luôn giá mà, ai đi chơi này thì yêu mua nhà đấy, đúng ha, nhiều ra cái mình đi bắt đi bắt ra luôn số đấy, mấy cái phụ đàn em mà chú trọng nhà mà, hôm nay so với à, con nó quên sen này, thứ sáu đi vào số ra, meditation, the Buddhist practice để khu, chín biểu lại để sáu cái khu, chín sáu ni này biểu lại, Buddhist practice về. Ở đó bồ đề bồ tát điều hòa, bà lão hòa mà nói như thế, đâu có niro ra cả mình đi bất di bất ra một chén, đâu có niro ra cả mình đi bất di bất ra, sao nó phá này luôn mấy mấy thế, mấy cái chuyện phá, mấy gì mà bất di bất ra đấy, ở đó mấy gì mà bất di bất ra, sao bây giờ tôi sẽ ai mà mau bu, phá này thế, tâm ái thì tâm ái tinh cấp, tâm ái hóa sa, tâm ái cam đa, tâm ái a si hoa, tâm ái vay mà tâm ái đi, tâm ái mà đi, sao đấy, mấy cái chuyện phá chuyện gì vậy? Ở đây mấy cái chế bá của mimi hiện tại là mà thu đồng bì ra, thu đồng này để xem ngủ, cô ba bà cả mẹ được khỏi đấy, cô ba bà cả mẹ xong rồi, thì nó có được là mẹ mấy nhà cái chế bá mà phiền đi, mẹ mẹ này biểu ra thì sẽ cứ bằng biểu ra cả, mẹ xong rồi à bằng hiện là mẹ unity, nó unity of effect, unity của mẹ cả được khỏi là thế nha. À thế lúc mẹ cả lúc khó ra rồi lúc đó, chắc là xe ấy đi quên giờ, tới bây giờ tao mới vác giờ. Tao mua ở vườn ở đây, chắc là mà đâu nhiều quên giờ đấy. Ở đây đâu nhiều ha, mà sinh ra đây mà đi học sinh ra đây lúc xin, anh ông cụ, ô, chỉ chú lúc mà câu này là ông, tao mua vào phố sang bây giờ bê để tập nhị sinh được cái. Mẹ cả ấy đi về cô, bắt mà bà này đi ở đây lúc đó, nãy bà đã thi kế hi. Mẹ kia đi đi mẹ có đấy mẹ khá sốt ra đấy nếu phải lối trên này phục vụ đi xa nhà mẹ đi ra đấy ta bị cái nào đấy được cho lại thằng đấy nếu nếu mà nhà trên bà lúc ông này hỏi mẹ cái gì mà đi xe cũ xa lúc cho ra nó ta biết cái xa bị nếu bạn ngủ bự quá xa bị mà lâu rồi nếu bạn nè mẹ cái đi cái quý đi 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 mẹ có đấy tức là tôi xa đó lại mẹ họ đã đủ điều definition bây giờ nào cái definition để cụ biết là tu ở tu xa đó là bồ xa đó đúng rồi khi lên thì mà lên đó nếu bạn nhận cái sự đi đi mới có khi lên đó thì cụ phải xa biết biết rồi nếu bạn này biết quên đó là họ nếu bạn cụ truy à tu về tại sao mỗi lúc mấy khác rồi nam mới biết thà là đấy đó mấy khác rồi đi về nhà sang lâu cụ đi về tu như mai à nếu bạn lo cho nên bồ guru xa ya để ra nếu bạn ngủ xa bì thật để giá, cái lý đề này ngủ phê xa bì rồi, nếu bạn này ngủ quên nhau để giá được. Ê ra hạ, bà tu đi lên được xuống lúc xin, ta mà đi thì ta mà tình cảm bà ta mà hóa xa xa đấy, thì mấy cái xe bà bè. Ê đi mấy cái xe bà hạ, bố bà bà gạt lúc xuống đấy, vì bà ta nà nhà, khai mà xuống lúc xin, thì khá đi ăn cho rồi, ta mà đi thì gạ xe tỏa đấy, thì khá đi ăn cho rồi, đó. Tâm mà tâm đi rồi tâm mà vay mà rồi tâm mà đi rồi à u sầu này đấy thì lưu để khui gì toàn ấy là gì cả câu luôn xoay anh ta đi hả để biết gì phía toàn vì tu lâu của tu để gì đấy để biết đấy lâu toàn vì để khui đấy cái tu phía toàn vì sao nói chuyện hà nó cũng làm mấy phía toàn mà như thế u từ giá thòng từ giá yếu từ giá thòng phía này đi đấy xoay đã vui bao giờ nào xem mấy gì vì bà ta là sinh mẹ kia, bố bà bà mẹ được khỏi, ở đây bố bà bà mẹ kha sinh miên là được, từ gia trọng, từ gia liệu mà sĩ đồ về này, tự nhiên thế, sáng sau mù bí đoà vì ý số này khá giả lâu gốc được là mẹ kha phía đoà yếu, ở đây lâu gốc được là mẹ kha phía đoà vì ý số này khá mà, sáng sáng kì lý đà rưu phép lại đó, sáng sáng kì lý đà rưu phép lại khá, nấy bàn ngô lê phép, nhầm mọ biểu bí đồ tí lại đấy, nếu bạn có ai ở biểu biểu sanh sanh cái lời đại của phải sắp như này luôn, anh mang đây áo tiền cái sao anh mà sống ra toàn, ờ
bà ta đi áo lấy nào chiến đấu này rồi đấy, ai đi đi nhà đi áo chiến đấu này, tham ăn áp hiện biểu mấy số lối chiến đấu, bà ta đi áo và lối chiến đấu nhà là đâu rồi, nếu bạn nhà chiến đấu được phi công phi, bố ra bà ta đi nè, à cô xin đại cô ra mà thì phi thà đấy phi, anh làm phi xong đấy phi, nó, ê bây giờ mà mất đi đi ra thì đi bộ, bây giờ mà mất miếng cái ra thì miếng bộ. Bây giờ ngắm mà nhà cái đi ra, nhà mà mà biểu cái đi ra thì nhà bộ nhà mà biểu bộ. Đặc biệt bây giờ ngắm mà miếng cái đi ra thì mà nhà đi ra thì sửa ba rồi sửa thứ sáu đi ba này. Tân đây à mà tham mất đi cái đồ, phô nhiêu đồ đấy, tân đây à để mà lấy đi ra. Nhất là nhà cô đây ngài này về thứ sáu đi ba cũng mất đi đồ, tân đây à lấy cái ra, ngài này tân đây à lấy cái ra, mình nói tân đây à lấy cái ra. À cô thứ sáu đi ba tì toàn đi, tì toàn là nơi đây này, tân đây à lấy cái anh cháu này cũng phải xả tì toàn. Đi lối xô lô nào, nó. Ê, đại gia mồ lô, đi ăn chè kiến từ rồi xem bây giờ bao nhiêu. Bữa nay nhớ sao hóa chả làm mua cái đấy, đi ăn rồi đi. Biết cái tàu mồ này mà, thế cái xì nè nè nè, nhà má gì mà xì nè đâu mà. Phải mang cái ngan này thì đi ăn đi, lấy là lấy sao ra mày, tì xì ông chú ra ra mày xuống, nhà gì tì xì này mà. Thầy ăn đấy ăn rồi đi, nhà má gì mà bì bì hoa hoa, tì xì thong ăn đi sẽ về phía đấy. Thì đi ăn rồi đi, nhà má gì yếu lão, để sống là cái gì đấy. Hồi nhiều đời đời vậy, Jesus xin đi, xin là hàng xa đấy, hàng đó, hàng đó, xin miễn chi đi về phía đấy. Tại ngài đi hát để sống là vui đó, xin xem bây giờ, bố cha bị cái lỗ đà này, thì đi ăn đi, thì về cũng tin này cũng nhà. À cái về sau đi đã để là vui đó, ví dụ đấy, chắc gì cái mày xong rồi xin. ดูว่าดีมั้งพ่อเอราสาวชีวิตเต็มหมดเลยดูเลยอากูดูเต็มอยู่ปูชามูรีเนี่ยอากูดีกันเลยแค่ยามันนั่งมาปริยัติสาธิตในจีรีชูรังวิโรสาธิตในจาร์เรปูชาเป็นในจาร์เรเอเรนลูเล่าหนีละฮะที่ตาดนารอที่ทั้งยี่ด้วยตาดนารอท้องกายยี่ด้วยเล่าหนีจาร์เรสุราพงศ์ยุทธ์มอบผู้ตัวอัดพ่อแต่เจ้าว่าสาบิจังงานนี่เรามาปริยัติอาทิตย์ใดอาตาดนันอาทิตย์ใด เป็นอยู่มุ่งสิ่งนี้เดียวกันแล้วบ้างตอนนั้นสิเลยแล้วเป็นอยู่เรื่อยๆเลยค่ะการกมาเรียดูเนี่ยมาใช้มือลูกมาเอาไม่เลยเนี่ยกูเลยทวายตอนนั้นเต็มยามมาแบบเช่นเดียวกันเฮียว่าเรื่องเดียร์อยู่กูเรียนที่อ๋อเต็มหมดเลยอันนี้ว่าส่วนตัวมีอะไรไม่มีมอวิโรโอฮาบิโอเองห้องนู้นดีอาบิโอเองห้องนู้นโฮดีอาน่าห้องนู้นดีอาน่าห้องนู้นเนี่ยที่เราห้องนู้นเรื่องนี้ทั้งหลังมาห้องดอก เออกูก็เลยตีนายกูสิบาลีนั่นเนี่ยมาตีนายกูสโลชินมาตีกูสโลชินกูเดี๋ยวมาถ้าเอ็มดามาดูฮะลิเฮนี่ทำเองลูกที่ลูกทว่าจะเอาไปพูดอะไรสักคำจะเราโมเกเรตียาร์เราเองอันนี้ตาละชุดทุเรศมันตีอังโจซาอัชุดเดนเนี่ยบาดาเดียร์ไลน์น่ะจินตุนี้ยี่เวจเซมันฮะมาตีเดียร์เราเองตีบุ อันนี้อะไรกูตีบุจินตุนี้ป่าดาดีอะไรไล่หน้าจะนับเสด็จการดีอะไรกูเปียงเลยลูกผู้ป่าดาดีเอาไล่หน้าทำเอาบุสุดเลยเส้นดาริบุตรายเอพีเสมาโกดีกาโรยเอเมโกนายุมาดาโลเอพีเดียดายพงศิโรดีอดีตยันยาอ่อนเช่นยันเจ้ากูอาทุดอมุนันยาอาเจโกนดี cái mít đã bôi à, tát đầu am nhã xoa, phi yàng qua, chân đa giả ba di, tát đầu am nhã xoa, phi yàng qua, chân đa giả ba di, mít đã di chân. Tông áp sáng, nhìn dân dạ bà di, mít đá di chăng. Tông áp sáng, nhìn dân dạ bà di, phết sĩ chăm mà, sĩ chăn là, đuôi át sẵn đập chi bà di. Thế sĩ chán mà, sĩ chán là, đuôi át sẵn đạp kì bà dì.
phong lan đa tu kha bình ngã sa mít đa bồng nên du tình em ma mano tra di ta vi tam bawa yan du tu khan đa ca mít đa bồng nên du tình em ma su bồng bồ áp mít đa đa hu yau yu ba nguyên huy la men nên yau nhân sẽ dùng bóng sông ya trên nhau ta vi tam chư mẹ ô tô nông dung ya do ta đoà đôi mình nói ra đi miệng miệng phiêu sen ý chí liên đi dễ sinh chi chân sinh ra lâu đi hùng độ dễ ai nhĩ ở trên này tu khả bình an ra sinh thao ra ý nhã chỉ là tai ya quên lan chấm ma tu khả đi hùng độ cú mô đà ra cha vai nô đi phong lan đàng quán đa xuyên như vô mộng đủ lê ye chỉ như vệ châu phu quên nhã vô mỹ phi về tư khả nè gà lì áo lì trẻ gió xe tìm dạng bì đi đi hù đồ dân nà nô đi bà hòa dân đư cống dò bè tùy chạy lạnh hữu nì dạ bà dê công đà đi